Gua mau kasih tahu orang kampung lu ya. Orang kampung, anak gua lu jadi sarjana. Orang kampung. Gimana, Pak? Bagus. Kalau Anda sudah siap, boleh maju. Makasih, Pak, ya. Lo nggak turun? Nggak deh. Kasih. Ya, oke. Ya. Yuk. Gimana ujiannya, Dul? Bisa lu? Alhamdulillahnya. Babe mana? Ke rumah Kong lu. Tumben Babe saben hari ke rumah Kong Ali. Kenapa sih Kong Ali? Sakit? Ah, enggak. Tahu deh. Nyak juga nggak tahu. Gimana, Bet? Oh, ya, Bos. Udah, Bos. Tapi sih cuma agak ragu, Bos. Apa mungkin dia yang bikin cara berubah? Loh, kenapa? Namanya Dul, anak Betawi asli. Supir oplet. Ah, mungkin lu salah. Masa anak macam itu jadi sainganku? Tapi Sarah sering ke rumahnya, Bos. Katanya sih si Dul masih jurusan teknik. Oh, itu sebabnya dia tidak jadi berangkat ke Irian. Rupanya dia tidak cuma dijadikan bahan skripsi, tapi... Masa mesti kalah sama anak kampung? Mau kemana kamu, Sar? Aku mau bicara. Masih nyamuk kamu waktu aku, ha? Rupanya supir oplet itu. Nggak salah, Sar, kau bandingkan aku sama dia. Kamu tuh ngomong seolah kita mau tunangan. Memang kita mau tunangan. Nggak salah kamu, Roy. Orang tua kita. Kenapa orang tuaku, ha? Kawin aja kamu sama mereka. Awas. Pasti kamu sudah diperet sama orang kampung itu. Kesian. Lucu. Mestinya kamu yang dikasihani. Udah kamu ke dalam sana ngobrol sama mama. Aku sibuk. Wajah kalian berdua, saya yakin kamu berdua pasti lulus. Dari mana kamu tahu hari ini ada pengumuman? Nggak perlu tahu dari mana. Yang penting selamat ya, Dul. Han, selamat. Gimana, Dul? Lulus, Be. Hah? Lulus? Alhamdulillah, anak gue lulus jadi sarjana. Gimana, Han? Lulus juga, Be. Ah, syukur. Gue pikir lu cuma menang di hidung doang. Udah deh, masuk deh. Nyak udah sediain kue no di dalam. Ajak tuh. Ayo. Nggak percuma duit habis ya, anak kita lulus. Iya, Bang. Sekarang udah tenang ya, Bang, ya. Gue mau kasih tahu orang kampung lu ya. Orang kampung, anak gue lulus jadi sarjana. Orang kampung, Cidol udah jadi tukang insinyur. Kasih tahu Pak Tatong, Pak Sidik, anak lu mana? Siapa bilang anak Betawi nggak bisa jadi sarjana? Buktinya anak gue. Iya, Ton. Iya, ntar ya. Mana, Bang? Tadi mau antar pulang. Oh iya, benar. Dong. Kasih ya. Mandir aja orang lagi nyapu. Lu nyapunya udah sekarang aja gua tentang-tangan udah. Lah, Tun, siapa yang meninggal? Apa sih? Bang, ada kiriman kembang dari Sarah. Don, ambil dong air. Ngangkor. Minum. Kor, doel, gopek. Lah, murahin segini gopek. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, terima kasih ya atas kedatangannya dalam acara anak saya Sidul sekarang udah lulus jadi tukang insinyur. Silakan dimakan deh, Dan. Bu, ayo Bu. Ayo. Ini nih. Ayo, Pak. Ayo. Ayo, ambil. Masih pisang ya, Bu? Iya, kejauhan, Pak. Jangan mau aja. Banyak makanan, Mas. Minum. Ya, makanan. Makanannya aja, minumnya diminum. Ntar lusa, gantian kamu yang datang ya, Dul. Hah? Loh, emang kamu nggak cerita, Hans? Aku lupa, Sar. Oh iya, Dul, lusa Sarah ulang tahun. Kamu datang ya? Oh. Ajak Mandra sekalian, jangan lupa. Ya, insya Allah. Kamu mesti datang. Sampai lusa, Dul. Oke. Ya, Bu. Makasih, Bu, ya. Yuk, Dul. Yuk. Yuk, makasih, Pak. Yuk, makasih. Yuk. Yuk, makasih. Yuk, Pak. Selamat ya, Dul. Yuk, makasih. Yuk, makasih, Pak. Terima kasih. Ya. Kembali aja, Dul. Kembali, Dul. Tara. Ya. Makasih. Selamat ya, Dul. Ngapain lu kemari? Bang, ada duit nggak? Ya ampun, kalau gue punya duit ngapain gue jadi kenek? Buat apaan sih lu duit? Nanti malam Sarah kan ulang tahun. Kita malu kalau nggak bawa kado. Gue sih punya duit, tapi gue takut kurang. Ya, gue duit dari mana? Bang, gue pakai dulu deh, duit setoran. Wah, kagak. Ntar bapak lu ngamuk, setorannya kurang. Wow. Nah, iya. Kita bilang aja penumpangnya lagi sepi. Gue terpaksa, Bang. Iya. Lu butuhnya berapa duit sih? Gocengnya deh. Nih. Ganti-ganti tuh. Iya. Bentar ya. Ya. Ah, gue juga serius ah. Kapan lagi? Bang, pinjam 1.000. Ah, lu pergi mana sih? Lu yang ngajak gua, masa gua yang tekor? Gua nggak ada duit kecil. Kembali gope, Bang. Bang, balik aja yuk. Ah, lu pergi mana sih? Masa godanan udah habis-habisan begini? Batal. Eh dah, perut gua udah lapar. Ngapain kesini? Saya juga undangan, Pak. Lewat samping. Aduh, lu jangan bilang. Anjing. Masih, Pak. Dia nggak tahu siapa kita kali ya. Ayo dong, Sar. Udah jam berapa nih, Sar? Pantas gak sih gue 24? Sar, lihat tuh siapa yang datang. Empom-po, abang-abang, assalamualaikum ya. Nggak sempet salaman. Ayo dong Tante Sarah, tiup lilinnya. Kok terlambat sih datangnya, Dul? Maaf. Makasih. Saya juga selamat juga ya. Kamu cakep deh, angling kayak. Sana yuk. Oh, ini yang lo tunggu. Gara-gara nungguin kamu, Dul. Kaos angin. Oh, ini orang kampung sampai kamu tergila-gila. Kasian, orang sebaik ini dijadikan bahan tulisan. Apaan sih kamu, Roy? Hei, orang primitif. Bangga ya dijadikan bahan skripsi. Roy, keluar kamu. Ada apa nih, Roy? Ini, Om. Orang Betawi yang tanahnya baru Om beli. Dia sudah gunda-gundain Sarah sampai suara lupa daratan. Apaan sih, Roy? Kampungan kamu! Yang kampungan aku atau dia? Lihat aja temannya. Mau ke undangan, Bang. Iya, Bang. Kan diundang. Hei, orang primitif. Sekarang skripsinya Sarah sudah selesai. Jangan mimpi jadi pacarnya Sarah. Dul, lu mau kemana? Dul, tunggu. Biarin Sarah, dia tidak pantas ada di sini. Kamu yang nggak pantas di sini. Sarah, Sarah. Dul, kita mau kemana sini? Dul, penjelasanku, Dul. Dul, Dul. Kau dengerin, Dul. Aku mau jelasin semuanya. Sudahlah, Sar. Nanti dia nggak dapat kendaraan. Diam kamu, brengsek. Roy, kamu ini benar-benar kurang ajar. Loh, benar kan, Hans? Masa kamu tega teman akrabmu dipermainkan? Apalagi dijadikan bahan skripsi. Karena aku kasihan, makanya aku kasih tahu. Terima kasih atas pemberitahuan Anda. Kami memang orang kampung. Barangkali dari pakaian ukurannya. Sementara Anda yang berpakaian rapi, Anda adalah orang modern. Tapi ada bagian yang Anda lupa. Di antara orang yang hadir sini, mereka heran melihat Anda yang modern berteriak, memaki, menghina. Seolah Anda tidak punya etika. Siapakah yang kampungan di antara kita? Tidak bisa memberikan apa-apa. Selamat malam. Dul. Dul. Dul, lu apa sih? Lu dipanggil, no? Hah, kita makannya kapan sih? Nah, apa gimana sih lu? Di rumah gua kagak makan, di sini kagak makan. Itu yang botak ngomong mulu, nawarin makan kagak. Itu dia ngomong primitif-primitif, apaan sih emang primitif? Aduh, Dul. Hans, kalau bukan lo yang memperlakukan gue kayak begini, gue nggak terlalu kecewa. Tapi lo, Hans, lo temen gue. Lo udah gue anggap seperti saudara gue sendiri. Lo orang yang paling gue percaya. Segede-gedenya kesalahan orang, kalau memang dia udah minta maaf, kita kudu maafin. Kita jangan memutuskan tali silaturahim. Dosa besar, ya nggak? Bang, emangnya Bang Dul berantem sama Sarah? Hah? Berantem? Siapa yang berantem? Lu, Dul. Siapa yang berantem? Tahu tuh abang lu. So jual mahal. Terima kasih. Karena Anda telah membantu saya dan keluarga saya. Sekarang giliran saya yang membantu Anda. Kalau bahan penulisan skripsi Anda belum cukup, saya bersedia mengantar Anda ke masyarakat yang Anda anggap hampir punah. Apaan sih? Lagi ngapain? Belum kencing. Emangnya udah lupa jalan ke kamar mandi? Iya, anak sendiri di TV. Ikut-ikut aja lo. Pencet kempes lo. Ajisku, ajisku, tumi, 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 Scooby-Doo, tumat, tumit, tumit, dengkul. Ngapa sih? Lu baca koran terbalik. Hati-hati deh, lo belum di Siwuda. Siwuda? Itu usah, Wisuda. Apa kan lo ngomong? Sama, wis ya wis, udah ya.